Le gá lánós bhí daltaí taca go fada le chlóiste cuimhne chain an fíorsí Ros Muc óna Gaeltachtaí éagsúla, mar chuid go Ard-Fheis na nóg tá fisteúr chunradh na Gaeilge. sé harba tábhacht is iad a thuisle chéile atrúhéin agus deis cáinte thuirstómh agus ardán a thuirstómh agus tharéon deile éisteach lo agus a thuairimí thuirte bairt. Tá sé aníos go bheith rá go bhíonn an óige táchaí na Gaeilges na Gaeltachta ach ní fiú tá éis sin munúir masáasta éisteach lo. Tu go deis gan dramó go dúirmí a thuairt faoin na hábhad éagsúla tá lánach an na síl, agus ghlac siad páirt sa spreagadh cheardlanna a bhain leis an technoliacht chomá. Wel yn yw aine tam yn ffôl na hi'n Gaeilge chwifnw agus cian chi sort of online cheardlanna agus tá bos carney stem le text space agus fi cheardlanna an faoi planal tango agus fi cheardlanna eile an faoi na meánscoile tú Gaeilge. Cúpla focail an spreagadh. Well, sílim héin tá sé go deas lína daoine bheile chéile agus an grá tá cúid an Gaeilge flé. Agus sílim tá sé go deas na canúntí a chluisteáil ó gach ceantar difriúil, tá sé sin go maiith agus tá cracháithán. Som go rud úntacha a bheithan sa hainmh mar hamíid is spreagadh an Gaeilge nach chuirchan cín is na héanamh agus is rud úntacha cos hamíid Ros Muc le cadla dhéanamh go an Gaeilge is dé ar fad, so som go rud úntacha. Is mbeidh agus támann seo chun feabhscúir a poiblí lena. Tá sé tábhachtach just cinenne líon úsáid bantas a Gaeilge tíomh muidin scoil cin líon le daoine eile a Gaeilge acu gon cin líon just cumarsáid níos fearr áiléir agus úsáid níos fearr áiléir freisin. Cuir chunradh na Gaeilge tuairimí na nnéagóirí seas náirimh agus iad a fhógairt sa bailí náisiúnta ag an Ard-Fheis gach na Gaeilge an teachtain se thugainn. Nuacht TG4.